Dagiti Proverbio Kapitulo 5. Anak ko, dumngeg ka ket ipangag mo ti kinasirib ken sirmatak. No aramidem ti kasta na imbagto ti kababalin mo. Ket ipakitan to dagiti balikas mo nga adda sursurong. Mabalin anasamit akas diro ti bibig ti asawa ti sabali a lalaki. Ken nalamuyot akas lana ti ulibo dagiti agek na. Ngem inton malpasen ti amin awan ti imbati na ka no dilapait ken saem. Ipannakanto ti lobong dagiti natay. Magna iti dalan nga agturong ken patay. Saan nga agtalinaed iti dalan ti biag. Sumyasi ngem saan na nga ammo ti mapaspasamak. Ita anak ko denggendak ket diyo liplipatan ti bagak. Aday wanyo ti kasta a babae, di kay umasideg oray la no itirwangan ti balay na. No aramiden niyo lat daytoy, sublaten to dagiti daduma ti dayaw nga adda idi kada kayo. Ubing kay tupay apatayen dagiti naranggas at tao. Wen alaen to dagiti ganggannaet ti amin asanikwayo, ket tagikwen na ti sabali ti nagbannugan nyo. Pagbanagan na agas asog kay tu amatay iti iddayo. Maronot to dagiti lasag ken piskelyo. Kunayon to, apay ajak lang nakasursuro. Apay ajak kinayat ti patubngar. Jak impangag dagiti mamaestrok, jak ingkaskaso ida. Idi agbalawak kon nasaraka klaengen ti bagika na ibabain iti imatang ti publiko. Napudno ka kuma iti asawam, ket isulaeng ti pangibukbukam ti ayat mo. Awan imbag a maited ken ka dagiti anak mo itirwar. Dumakkel kuma dagiti anak mo, tapno tulungan da ka, asaan akit di adagiti ganggannaet. Ngarud, ti asawam ti pagragsakam, ket sarakem ti ragut iti babay nga inkasar mo. Napintas ti asawam ken naparagsit akas iti ogsa. Paragsakan na kakuma kadagiti makawawis asaguday na. Ket lapunusen na ka iti ayat na. Anak ko, apay apakawayang ka iti sabali a babae. Apay akay kayat mo ti panagawas iti asawa iti sabali a lalaki. Makita ti apo iti amin nga aramid mo, sipsiputan na ka iti sidinuman a papanam. Matiliw ti managdakdakes iti ginadakes na, ket ti bunga ti basol na ti mangipalabog kengkuana.